Hello guys, jotono phung kaham, kha khlai jotono kaham tongmani hwnwi khe chwngbo jotono kaham mangno. Tabuk hinkhe nongno ang milok phunukha norok a dini je live o nukmani. Ta hwnai bwswk tor bai khe ta khe phunukgano. Bwswk khakna da ojon wngkha baksa, baksa to aphuru kotor ya diba, hwnkhe aborok khakna da ojon wngkha phaidi khe. Nailegirwna. Puila hwnkhe o thaini kwchwng khai kwlangmani o jaga nailegirwni ko. Aswk torkha thaisa, hwnkhe tei thaisa hwnkhe iko aswk torkha. Duita wngkha. O guys, sikoro tei thaisa wngkha, mo aphuru nuklangya. Tinta, tinta, iko moto nuklangjak, chaita mo. Omo chaita. O, ikor kaisa, guys. Biya se bereng tongkha, chaita hwnkhe, omo hwnkhe pasta. Pasta, pasta. Kwchwng se tubui ma thubui paini bwlasa bwthai kwbangma pasta. Kwtai kwtal twna tong. Pasta. Oro kwtal tei kwrwi. Pasta hinkhe. Ikor kaisa soita. Taphuru nuk kwchang, nukjak kwchang khai kwlangkha. Soita. Khulugwi se marsino kwchwng. Soita hinkhe satta. Satta. Yang twi duita nukjakmani. Iko. Ano hoka. Belai tola. Oro. Iko, iko, iko. Atta. Ikor kaisa noita. Noita wngkha. Khe noita hwnkhe ikor kaisa guys tei kaisa nukjakha. 10ta. 10ta wngkha, tinta. Tinta kwtal nukjakha, 10ta hinkhe. 10ta type ta tong oro go, huijak rok. 10ta. Oro go phano tongnai se, oro go hang kubul tongmaikha 10ta. Hingke ikor duita, 11, 12. 12 hinkhe. Oro to kotor kaisa tongo, eko 13. Mwkhak sinai 13. Ikoro kaisa tongkho 14. 14 ikoro kaisa tola o iko 15. 15 hwnkhe ikoro kaisa omo to tornai sidi 15 hwnkhe 16ta. Aphuru 14ta kwlangmani 14ta da bwswk jani. O 14ta ya 12ta si. Hwnkhe tabuk 15ta wngkha, guys. Nang nukha na? O, iko mo thaisa bwla ha. Iko mo daruknai, hwnkhe 16ta. Iko mo logi. Piya swkya hwnkhe to darugo. O piya ni jala bai se darukya. Hwnkhe guys, 16ta. Usu swgwi rwkhwna mora rok. Mora rok. 16ta. Kwchwng ang biyang beri kaphaikha slo. 16ta phano guys, nang nukha na bwthai ek logi torglak. Baksa khakna wngkha tini. Hinkhe baksa tei 2 din pore phano wngmano. Hinkhe baksa hinkhe to 3 din. Omo hai khe mang wngnai ta daily daily khakna kwlaina he diba. Tabuk bahai khe kwchwng khaina kwchwng yak yasa. O piyan jala bai se. Tangkha o phira je kora rwmani jebang daruk khna hai ma hwnkha. Kora tang hwnkha kora sokjak nukliya ta. He diba? Omo je swkang kaham kora sokjak piya swkmani bai. Tei belai tola rok huijagwi tongkha sido kora tabuk aswk to nukliya. Mane aswk khe bwthai wng thangwi hai ta. Agi wngya khe oro haino kora mang se thatar rok piya bani iko hai khe ta. Hari, omo to yak mang phaibai bini oro. Oro saka thani hinkhe thangya gwja. Yang tola hinkhe no bosok nosto wng the diba koromwi. Oro khaklu tongo hinkhe ba. Twi sewi tongkha. Kwchwngo twi kisisa. Hok. Watwi miya, watwi bamani twi kwchak kha ta. Mi. Pantwi rokni phano wngkha na. Boroni twi kesai torkha. Omo hwnkhe to khaklo se, o khaklo no khugwi kwlangsin guys, ta hwnkhe boni kwchwngno naisin. Boni tak tei swk manglakha. Swk manglakha ya. Swgwi ba tamo wngnani. Aswk nosto khlai manglakha ta, torkha bla. Oro rok bai jala hinkhe omo rok bai, o musuk, oi, piya rok bai, o kumono swknai hai ma tongo ang. Berengwi tongni gede masa bwthai ma khe chwngkha. Ako borok bo ang buna swkangno yak yasa rok male kun jaga sugen. Omorok khe darok lakha ta chikonsa. Hingke guys, norok milok nangkha hingke naphaibaidi, milok chana muchungkha hingke. Ano omo to sar sur kwrwi, kun phun kwrwi. Sudu miski agi rwmani balokha, 2-3 mas swkang ano. Hingke miski kisa rwjak, hingke tamhinai ang satrai rok sokmani khum simi rwjago, abole daily rwjago khum bai twi aswkno. Hingke sar rok kwrwi norok chanani bagwi hingke naphai mano. 15 tala tongano, tini to kaisa khagwi painai hingke ba 16 tani bisingo abo to torwi thangkha hingke ba. Aboni bagwi hingke tini vlog bahai wngjakha ani milok bwthaini vlog. Hingke naithok jai khe hingke like, comment, share khlaina ta pokdi. Hingke kwtal vlog o norok bai teisa malai mano, jotono kaham kwrwng khe tongbaidi. Hingke jotono no tata bye bye.